Welcome back to my channel. Aji bi aro notun video loina ahi ase. Aji kali elaichi ula la season pongchise sati khan. To family members khan, aji aro apni khan etu dikhabole ase. To etu sir bi moi la elaichi to ulai ase, hoile bi iman bhal to nai, sai thakibi kiman din na ulabo. Aro apni khan last tak sai thakibi. Sabi sati khan, iman paina ase. Etu olop paina ase aro kheti kuribole olop rakhina ase. Bhai khan bi bishi. Hey. All the best. All the best. Yo. Moi la elaichi bagan etu ase. All the best. All the best. Yate bi ekjon ase. Ulabole bishi dikdar sati khan. Guti tu thura nai. Hoile bi enika dukh pai. Etu suka mura khan sob phelai di ase moi khan. Ekta duita dhuri kena ase. Ghas tu iman sundor. Family members khan sabi. Cho. Moi la kheti kuri to. Hoile bi guti tu iman dhura nai. Ase de. Oi. Tete ase. Hoi, hoi. Sabi sati khan. Eneka ulai ase. Yate ekta duita dhuri kena ase. Dukh ase de, ula ula. Etu poisa tu na, bishi dikdar ase, ula ula. Hoile bi etu kam sati khan. Enika dukh pai ase. Elaichi tu etu ase. Aro tu enika ulai. Bishi dukh pai. Etu ase. Sati khan takhan bi lagabi. Half year tu etu bikri kuribo, chawal bag kinibo, ena ena family pali ase. Adha sal te chuli jai. Apni khan bi lagabi. To aji la content tu ase sati khan. Moi la video tu. So, moi aji pra 3 din hoi ase yate kam kura tu. Kheti te ahi na. Hoile etia apni khan ke video lobole napari ne. Bishi din hoi jaise. Bia napabi sati khan. Khuri bi olop dubi na asile. Cho, ulai ase. Tokta ase tu, tokta. Family members khan, kun kun apni khan sai te ase, sob manu ke bishi thanks. Aro next update bi moi elaichi lagai ani bina bhabi ase, kitia aro sapha kuribo etu. To etu din te aro apni khan log pabo. Cho, ghas bi bishi ulai jaise. Etu sob sapha kuribo lage. Cho, family members khan. Etu ase dei. Moi la elaichi. Aro side toh eman sundur jaga toh na. Etu Myanmar boundary. Oh, toh ucha wala toh tate para bhag kuri na ase. India aro Myanmar. Etu ase. Cho sati khan. Aji aman paanch jon jaise, bhai khan loi kena. To elaichi to ekta bosta bi naulabo naki aji to. Moikhan enika ulai ase. Bishi suki jaise ghas to. Sob sapha kore to enika. Interest to interest ase sathi khan, ena kam kura tu na. Biya nohoi de. Sabi, moi khan bi ena kam kure. Etu elaichi kuti ulai lobo. Aro upor te mati hali kena rakhi de. To moi la experience etu hi dikhai ase. Moi kina kam kure etu hi dikhai ase. Apni khan ke moi ena pare enika show kura tu nohoile bi moi kiman tak pare ena. Kuti ulai lobo. Upor te aro mati hali kena rakhi de. Enika na. Moi hi nohoi ne bhai khan para bishi pare kam tu. Bishi khushi pai. Moi etu piece piece te etu pholok toh lagai na ase. Disel na. Bishi laga nohoi. Charta pasta ena hi lagai na ase. Moi khan tu kinibole napare etu la ghas tu. Ekta ghas te 20, 25, 50 enika mange. Nijor la bosti te yate bishi dam ase etu la ghas tu. Sabi, moi la family members khan aji eman kam kurina etu olop jama hoina ase aro anibo. Kiman dina hobo aji? Moi la kheti bahar. Aro moi la kheti kuri ase etu family members khan. Enika sundor ase. Etu kheti kuribole wall bi lagai dia nai moi. Ene ene open thaki ase. Aro etu kinjiri, Naga murcha. Wow. Bishi dhuri na ase dei. Family members khan, apni khan bi enika lagai dibi kheti bahar te. Bishi manu para ena lagai ase la karne moi bisas ase, moi tu ena lagai de. Kile koile pani gira jaga te rakhile pochi jai, moi khan jaga te tu etu para jana thik upor para olop bon kuri kena enika kam kuri ase de family members khan. To aji laga video update to kun kun para sai di ase, sob manu ke bishi thanks. Aro next update te bi apni khan log kuribo aro bhal din anibole sob manu para prarthana kuri rukhibi. To ami la video tu yate off kuri ase dei. Bye bye.